Amerikanor president Donald Trumpor torfóttun Iranore nuclear deal goríbolla buli 10 din thaim diyé. Ar híyanor juwabor mazé Iranor torfóttu ki hoiyé de yíanor babote aijjar hóboror mazé hoiyúm. Yar fore Jermanor mochúr player Mesut Ozil ar Turkir presidentor fua Belal Erdogan só 11 zoinna uggúa delegationor dhái 19 tarikor din Rohingya refugee campor mazé foóñiccé. Foóñsonor fore aijja 3 din foijjonto hítara hon hon campor mazé giyé ar kiyór babote lela goijjé, híinor babote detailor sáñte aijjar video mazé hoiyúm. Onora video ba dóijjo dóri ar cúruttu lóti céc foijjonto saibolla kucíc goríba ar faile añár YouTube channel hámaha subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 21 tarík, 2 mac, 2026. Aijjar report mutafek Amerikanor torfóttun Iranore nuclear deal goríbolla buli ammáttu 10 din thaim diyé. Zodi Iranor torfóttu zodi Amerikan loiyaré 10 dinor bútore nuclear deal zodi nogoré de óile, Iranolla buliyaré beci sokto luksani óibo de héndilla attack goijjum buli hoiyaré president Donald Trumpor torfóttu warning diyé. Ar híyanor juwabor mazé Iranor torfóttun UN Secretary General Antonio Guterresore ekkán ceñçí leikké. Ceñçí yíanore zibá niki Switzerlandor mazé Iranor embassy táke híbar zoriya Antonio Guterres foijjonto foóñsai de héndilla fúna giyé. Letter híyanor mazé Iranor torfóttu leikké de, Amerikanor torfóttun añáráre barbar gar gurai goríyaré attack goríbolla dómki ókkol der. Tó Amerikanor torfóttun Iranore attack goríbolla dómki diléyo Irane larái goríbolla nosár. Larái hoó de yían goillé dini dhákottú luksán óibo de yíanolla buliyaré. Eille larái nogorí zodi añára zodi hotár maiddome sulai gorí fari, dini decólla faida óibo. Tobe zodi Amerikane nomari gar gurai gorí zodi Iranore attack gorí de óile, Iranor torfóttu zeddúr fare heddúr Amerikanor airbase ókkolor mazé añára attack gorí zaiyum buli hoiyaré zuwab diyé. Ar hás gorí aró Amerikanor de Iranor de yían niki tension asé, yían honó aijja hailla tension no. Ekkán bout bosór dóri Amerikanor torfóttun Iranore dhoilla bodilla sanction ókkol lage, dhoilla bodilla pressure ókkol diya aiyér de. Amerikanor main target óilde Irane nuclear no banon. Nuclear ziín niki Iranor mazé ehón adá adi banai asé, sáde Amerikanore hábali gorí don. Ar Iranor mazé boro boro ziín missile ókkol banai, héndilla hypersonic, ballistic, híinoreyó bana hom gorí felon. Tóile Iranor torfóttu ziín niki Amerikanor dabi goré, híin ekkán dó manibolla toiyar no. Ar Iranor dó Amerikanor tension híbare céc goríbolla tará dini dóronor mazkáne uggúa deal goríbolla hoiyaré. Tó hoddin age Omanor mazé uggúa Omanor murubbiyana goríyaré boithók goijjíl. Íbar mazé yó dini torfóttu hotá no bone. Yar fore zaré goto 16 tarík, 17 tarík Jinibar mazé uggúa goijjíl. Íbar mazé yó kissú kissú hotá bonilé yó beci issá hotá no bone. Yíanolla buliyaré ziyán niki Iranor dó Amerikanor dormiyanor mazé tension asé, tension yían dinottú dine bari zargói de héndilla dahá zar. Ar tará dini decór dormiyanor mazé uggúa boro dóronor larái óibo de héndilla international media ókkolor zoriya ar social mediar hóboror zoriya zana zar. Jermanor mochúr player Mesut Ozil ar Turkir presidentor fua Belal Erdoganor uggúa 11 zoinna delegation 19 tarikor din Bangladecor mazé foóñiccé goi. Foóñsonor fore ítara foila din Camp 4-or mazé Rohingya Football League-or final kélaiyé de, final cup dede ceremony íbar mazé uiththé. Uçónor fore Rohingya Football League-or mazé e bosór kélaiyé de total 16 wán team-ottún kissú point dhakiyaré dui team goríyaré ek team-ottún Ozil uçíyaré 3 minit foijjonto bol kélaiyé. Kélonor fore zibá niki Rohingya Football League-or cup asé, íba zetará niki naingé hítararé diyé de héndilla fúna giyé. Ar hás gorí aró zibá niki Turkir delegation aiccé, íba no cúde Rohingyar Football League-or babote aiccé de no. Tará aró kissú Rohingya ókkolor hál haliyotoré saibolla aiccé de. Fotóme tará Rohingya Football League-or awarding ceremony mazé kéla giyé hoilé, Rohingya Football League zibá kéla asé, kéla híbare beci issá Turkittú modot goré. Ar TRRC só miliyaré aró oinno oinno organization miliyaré kéla híbare bosór bosór anjam de de. Yíanolla buliyaré Turkittú special team aiyaré kéla híbar zibá niki lasu asé híba diyé de. Yar fore Turkir delegation team híba Camp 4-ottu aiyaré amattú Camp 5-or mazé házinna Rohingya ókkolor fúañti iftari goijjé. Abar aijja Baluháli Camp 9-or mazé aiyaré ziyán niki Turkir hospital asé yíanor mazé giyé. Onor fore kissú atarafar mazé Turkir torfóttun fonná fara de kissú school ókkol asé de yíanor mazé aiyaré hál haliyot saiyé de héndilla zana giyé. Ar delegation íbar main moksód óilde Rohingya ókkol ehón keéngorí soler, keéngorí fonná forer ar keéngorí dabai fét gorí farer. Ar tarár ehónor muckilat ókkol ki híinoré saiyé de. Ar Turkir delegation íbaye foila din uggúa bari goríyaré conference goijjé de héndilla dahá giyé. Conference íbar mazé beci issá delegation híbaye Rohingya ókkolor wafisilla ar Rohingya ókkolor sáde lamba thaim fonná fori faribólla, Rohingya ókkolor dabai fét gorár mumkin asan óibolla, zedún niki Rohingya ókkolottu zorurot ókkol asé híin sáde Turki ar oinno oinno dec ókkol loi miliyaré lamba thaim foijjonto modot gorí zaibolla híyaré wada diyé de héndilla zana giyé. Ar tará Camp 16 ar Camp 17-or mazé ziyaré Rohingya ókkolor hál haliyot saibó de héndilla yó fúna giyé. Aijjar hóbor eddúr, aijjar hóbor gán bála lagilé fottí zone añár YouTube channel subscribe goríbolla no fóraiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.